haiduna itil sina mapuk makidi ay hairaklaroi adubu thamoi nungda mayek klana haktuna laikrabu wahi asidi punsi sina lairibu makai nangbu warui hairibu wahaiduni aduga ngasidagi nangaigi maikai aigi kongulirakano ay amana na thairaga chakrabu matamda aina hongkiba aina nangbu chairibase kaigino haiba nangkhak mikop aduda nangningamnaba poktabu oyuko nang aibu warugano haina nafamda thongna leina haibasu ngamde waruriba thamoi adugaso thimjinjaba ngambagi pangal ifamda leitre thamning chajat konsilaga nangbu thanung asida aduba thamoi asina masak khawrang libinakse oyankre lamlam yoyankre indokrabaso nangbu ifamdagi phangdaba magong leptuna lehuri nangi maikai panthongi wangma sida leptuna tamcha punsi sida nangni phamda pibiriba nungsibase kana amana pibidri aigedi nangna taba kana sukalakte mitaba suphaude nangai nakta lengdana leituna aibu senaba aibu care lobiba masina aigedi pungpen pen ba haibadu oijare lebleba phire khalibu wakhalda pansigi duma khanbiyu ko aina taba lamlan bikana ma yengbigano thawai sak changsu napamda sinajage malika amadi thaba laisu pamde ahingi leirang singarai sumita jade adar gulab su kalakte narakta kaida lamigi chidaida ipul marakta satpi sambale leirang apisakto kana amana hanne yengda mama leita khanbi laibak thibi sambale leirang machado aduna piktakna chum sembiraga ningol laiki napada thetbiyu ko maduna igi apenba oijageba leirang madini tamcha aiga chapmane aisu narakta satpi nangi thamoigi leirangni leirang